सत श्री अकाल वर्ल्ड न्यूज़ देख रहे देश विदेश के सारे दर्शकों का स्वागत। मैं ਤੁਹਾਡਾ ਰੁਮਨ ਬਾਜਵਾ। ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ ਕਰਾਂਗੇ ਫਿਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਮਰਹੂਮ ਸੰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਧਾਲੀਵਾਲ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਡਾਕਘਰ ਦਾ ਨਾਮ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਡੋਨਾਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਇੱਕ ਕਾਨੂੰਨ ਤੇ ਕੀਤੇ ਦਸਤਖਤ। ਅਮਰੀਕੀ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਕੋਵਿਡ ਰਾਹਤ ਬਿੱਲ ਤੇ ਜਤਾਈ ਸਹਿਮਤੀ। $900 ਬਿਲੀਅਨ ਦੇ ਕੋਵਿਡ ਰਾਹਤ ਬਿੱਲ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ। ਐਪਲ ਨੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਵਾਧੇ ਲਾਗ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਲਿਆ ਸਖਤ ਫੈਸਲਾ। ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਐਪਲ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਤੇ ਲੰਡਨ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕੀਤੇ 50 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟੋਰ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਨੇਵਾਡਾ ਦੇ ਰੀਨੋ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਕੱਢੀ ਗਈ ਰੈਲੀ। ਨੋ ਫਾਰਮਰ ਨੋ ਫੂਡ ਦੇ ਪੋਸਟਰ ਫੜ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਸਮਰਥਨ। ਬੁਲੇਟਿਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ। ਤਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਡੋਨਾਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕਾਨੂੰਨ ਤੇ ਦਸਤਖਤ ਕੀਤੇ ਨੇ ਜਿਸ ਦੇ ਤਹਿਤ ਟੈਕਸਾਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਡਾਕਘਰ ਦਾ ਨਾਮ ਮਰਹੂਮ ਸਿੱਖ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਸੰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਧਾਲੀਵਾਲ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਹੋਏਗਾ। ਇੱਕ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਹਿਊਸਟਨ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜਾਈ ਵਿਵਸਥਾ ਸੰਭਾਲਣ ਦੌਰਾਨ ਧਾਲੀਵਾਲ ਦਾ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਨੇ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਟਰੰਪ ਨੇ ਟੈਕਸਾਸ ਦੇ ਹਿਊਸਟਨ ਵਿੱਚ 315 ਐਡਿਕਸ ਹੋਵੇਲ ਰੋਡ ਤੇ ਸਥਿਤ ਡਾਕਘਰ ਦਾ ਨਾਮ ਡਿਪਟੀ ਸੰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਧਾਲੀਵਾਲ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਬਿਲਡਿੰਗ ਕਰਨ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਕਾਨੂੰਨ ਤੇ ਦਸਤਖਤ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਹੁਣ ਤੱਕ 2 ਡਾਕਘਰਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਰੱਖੇ ਗਏ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 2006 ਵਿੱਚ ਦੱਖਣੀ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਸਾਂਸਦ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਸੌਨ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਡਾਕਘਰ ਦਾ ਨਾਮ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਪ੍ਰਤੀਨਿਧੀ ਸਭਾ ਅਤੇ ਸੈਨੇਟ ਨੇ ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਟੈਕਸਾਸ ਦੇ ਸਾਂਸਦ ਟ੍ਰੇਡ ਕਰੂਜ਼ ਨੇ ਸੈਨੇਟ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਧਾਲੀਵਾਲ ਨਾਇਕ ਅਤੇ ਮਾਰਗਦਰਸ਼ਕ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਨਾਲ ਸਿੱਖਾਂ ਅਤੇ ਧਾਰਮਿਕ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਦੀਆਂ ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਮਿਲੇਗੀ। ਅਮਰੀਕੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਰਾਹਤ ਫੰਡ ਸੰਬੰਧੀ ਗੱਲਬਾਤ ਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਲਗਭਗ $900 ਬਿਲੀਅਨ ਦੇ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਰਾਹਤ ਪੈਕੇਜ ਦੇ ਸੌਦੇ ਤੇ ਮੋਹਰ ਲਗਾਈ ਹੈ। ਸੈਨੇਟ ਦੇ ਬਹੁਗਿਣਤੀ ਨੇਤਾ ਮਿਚ ਮੈਕੋਨ ਨੇ ਇਸ ਸਫਲਤਾ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਦਿਆਂ ਅਜੇ ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਸਹਾਇਤਾ ਦੇ ਮਿਲਣ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕਿਹਾ। ਸਹਿਮਤੀ ਦੀ ਇਸ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਦੋਵੇਂ ਚੈਂਬਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਪੈਕੇਜ ਤੇ ਵੋਟ ਪਾਉਣ ਦੀ ਉਮੀਦ ਹੈ। ਇਸ ਵੱਡੇ ਸਮਝੌਤੇ ਵਿੱਚ ਬੇਰੋਜ਼ਗਾਰ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਹਫ਼ਤਾਵਾਰੀ ਆਧਾਰ ਤੇ $300 ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ $75,000 ਤੱਕ ਦੀ ਸਾਲਾਨਾ ਆਮਦਨ ਵਾਲੇ ਅਮਰੀਕੀ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਧੇ $600 ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ ਅਤੇ $75,000 ਤੋਂ $1 ਲੱਖ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਆਮਦਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਇਸ ਭੁਗਤਾਨ ਦੀ ਰਾਸ਼ੀ ਘਟ ਜਾਏਗੀ, ਜਦਕਿ $1 ਲੱਖ ਜਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਮਦਨ ਵਾਲੇ ਚੈੱਕ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਇਸ ਰਾਹਤ ਫੰਡ ਅਧੀਨ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਲਈ ਫੰਡਿੰਗ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਫੰਡਾਂ ਲਈ 82 ਬਿਲੀਅਨ, ਜਨਤਕ ਆਵਾਜਾਈ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਲਈ 45 ਬਿਲੀਅਨ, ਫੂਡ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਪੋਸ਼ਣ ਸੰਬੰਧੀ ਪੌਸ਼ਟਿਕ ਲਾਭ ਲਈ $13 ਬਿਲੀਅਨ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਛੋਟੇ ਕਾਰੋਬਾਰਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕਾਂ ਲਈ ਵੀ ਲਾਭ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ ਮਲਕੀਅਤ ਵਾਲੇ ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਛੋਟੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਲਈ $12 ਬਿਲੀਅਨ ਅਤੇ ਥੀਏਟਰ ਆਪਰੇਟਰਾਂ ਤੇ ਛੋਟੇ ਸਥਾਨਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕਾਂ ਲਈ $15 ਬਿਲੀਅਨ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ। ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਸੂਬੇ ਦੇ ਗਵਰਨਰ ਗੈਵਿਨ ਨਿਊਸਮ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਕਾਰਨ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਸੁਰੱਖਿਆ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਇਕਾਂਤਵਾਸ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਰਾਜਪਾਲ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਨੇ ਐਤਵਾਰ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਐਲਾਨ ਕਰਦਿਆਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਗੈਵਿਨ ਨਿਊਸਮ ਆਪਣੇ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਇੱਕ ਕੋਵਿਡ-19 ਦਾ ਪॉजिटिव ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਟਾਫ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਸੰਪਰਕ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਅਲੱਗ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਗਵਰਨਰ ਅਤੇ ਹੋਰ ਸਟਾਫ ਮੈਂਬਰ ਜੋ ਕਿ ਕੋਰੋਨਾ ਪੀੜਤ ਦੇ ਸੰਪਰਕ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸਨ ਨੇ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਟੈਸਟ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਜਾਣਕਾਰੀ ਮੁਤਾਬਿਕ ਨਿਊਸਮ ਨੂੰ ਇਸ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੌਰਾਨ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਇਕਾਂਤਵਾਸ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗਵਰਨਰ ਅਤੇ ਉਸ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ 2 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਲਈ ਅਲੱਗ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਸਮੇਂ ਨਿਊਸਮ ਦੇ ਬੱਚੇ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਇੱਕ ਕੋਰੋਨਾ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹਾਈਵੇ ਪੈਟਰੋਲ ਅਧਿਕਾਰੀ ਦੇ ਸੰਪਰਕ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸਨ। ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਗਵਰਨਰ ਇਸ ਵਾਰ ਰਾਜ ਦੇ ਨਵੇਂ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼ਾਂ ਮੁਤਾਬਿਕ 10 ਦਿਨਾਂ ਲਈ ਕੁਆਰੰਟਾਈਨ ਹੋਣਗੇ। ਗਵਰਨਰ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ 2 ਹੋਰ ਸਟਾਫ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਲਈ ਸਕਾਰਾਤਮਕ ਟੈਸਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਪਰ ਉਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਰਾਜਪਾਲ ਨਾਲ ਨੇੜਲਾ ਸੰਪਰਕ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਇਸ ਸਮੇਂ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਜਨ ਸਿਹਤ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਰਾਜ ਦੀ ਕੋਰੋਨਾ ਟੈਸਟ ਪॉजिटिव ਦਰ 11.7% ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਿ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਉਪਲਬਧ ਇੰਟੈਂਸਿਵ ਕੇਅਰ ਯੂਨਿਟ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਘਟ ਕੇ 2.1% ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ। ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਐਤਵਾਰ ਸਵੇਰੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਦਿਆਂ ਇੱਕ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਨਾਈਟ ਕਲੱਬ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਾਇਆ। ਇਸ ਕਾਰਵਾਈ ਦੌਰਾਨ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਸਵੇਰ ਦੇ ਲਗਭਗ 2:45 ਵਜੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਕੁਈਨਜ਼ ਖੇਤਰ ਦੀ ਇੱਕ ਇਮਾਰਤ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋਏ ਜਿੱਥੇ 164 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਇਕੱਠ ਸੀ। ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਟਵਿੱਟਰ ਤੇ ਇਸ ਖਬਰ ਦੀ ਪੁਸ਼ਟੀ ਕਰਦਿਆਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸ ਕਲੱਬ ਨੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੇ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀ ਉਲੰਘਣਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਲੱਬ ਕੋਲ ਸ਼ਰਾਬ ਦਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਵਾਇਰਸ ਦੀ ਲਾਗ ਨੂੰ ਫੈਲਣ ਤੋਂ ਰੋਕਣ ਲਈ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਨਿੱਜੀ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ 10 ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰੂਨੀ ਜਾਂ ਬਾਹਰੀ ਇਕੱਠ ਕਰਨ ਦੀ ਆਗਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਤੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਅਧਿਕਾਰਤ ਵੈਬਸਾਈਟ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ 50 ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇਕੱਠ ਕਰਨ ਦੀ ਵੀ ਆਗਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈ।
इसलिए अधिकारियों ने 164 तो ज्यादा लोगों के इकट्ठ, एमरजेंसी आदेशों की उल्लंघना, शराब लाइसेंस का ना होना, अग और सेहत कोड की उल्लंघना आदि करने लई इस क्लब को बंद करने के नाल 5 व्यक्तियों उत्ते कई तरह के अपराधिक दोष भी लगाए ने। इस साल महामारी दौरान शहर के अधिकारियों ने नाजायज इकट्ठा नाल जुड़े स्थानों को बंद कराने के अलावा गिरफ्तारियां भी कीतियां ने। दुनिया भर में अपने मोबाइल फोनों का दबदबा कायम रखने वाली कंपनी एप्पल कोरोना वायरस की बढ़ रही लाग प्रति काफी सावधान है। अमरीका सूबे कैलिफोर्निया में कोविड-19 केसां के हो रहे वाधे के दौरान एप्पल राज विचले अपने सारे स्टोर अस्थायी तौर पर बंद कर रहा है। एप्पल द्वारा दिते बयान मुताबिक कैलिफोर्निया में वायरस की वजह नाल हस्पताल में दाखिल होने वाले मरीजों की गिनती में चिंताजनक वाधा होने करके अगले नोटिस तक कंपनी के सारे 53 स्टोर बंद रखे जाएंगे। एप्पल के एक बुलारे ने दस्सिया कि कई कम्यूनिटियों में मौजूदा कोरोना हालातों के मद्देनजर इन क्षेत्रों में कंपनी अस्थायी तौर पर स्टोर बंद कर रही है। हालांकि कंपनी मुताबिक ग्राहक अजे भी ऑनलाइन तरीके नाल कंपनी उत्पादन लिए ऑर्डर दे सकेंगे। अगे बढ़ते हैं, दिल्ली विखे चल रहे किसान संघर्ष के हकों में विदेशों में निरंतर रोस प्रदर्शन हो रहे हैं। अमरीका के नेवाडा के रीनो शहर में नौजवान बच्चों, बजुर्गों ते बीबियां वालों विशेष इकट्ठता करके किसान संघर्ष के हक में हा का नारा मारा गया। रैली में इकट्ठा लोगों ने हथों में नो फार्मर नो फूड के बैनर फड़े किसानों के हक में आवाज बुलंद की। भारत सरकार के काले कानूनों की निखेधी करदियां कानून वापस लैने की मांग की। इसे दस दईए कि इस रैली में शामिल लोगों ने जिथे भारत के किसानों के हक में समर्थन किया, उत्थे ही विदेशों में अडानी अंबानी ग्रुप का भी बड़े पद्धर से बायकाट किया जा रहा है। इस मौके वक्-वक् आगुआं ने संबोधन करदियां भारत सरकार को अपील की है कि जिद किसी मसले का हल नहीं हुंदी, सरकार को चाहिए कि वह किसान जथेबंदियों नाल संवाद रचा के वाधे जा रहे पाड़े को मिटाने की कोशिश करे। जिक्र खास है कि इस रैली को अमरीकन मीडिया वालों भी बड़े पद्धर से तरजीह दी गई। अमरीका में सिख भाईचारे वालों किसानों के हक में विशाल रैली में पंजाब के किसानों के हक में पूरे जोशो खरोश नाल नारे लगाए गए। एक पासे भारत सरकार लगातार किसानों को गलबात लिए बुला रही है, दूजे पासे सरकार ने देश भर में खेतीबाड़ी कानूनों के समर्थन में एक मुहिम चलाई है। इतों तक कि किसान भी पिछे हटन लिए तैयार नहीं ने। दिल्ली सरहद से किसानों का इकट्ठ बढ़ रहा है। पंजाब तो रोजाना किसानों के जत्थे जा रहे हैं। किसान जथेबंदियों के अंदोलन की सब तो वड्डी सफलता यह है कि देश में एकाधिकार पूंजीवाद बारे बहस शुरू हो गई है। देश के कई बड़े कारपोरेट घराने एकाधिकार सरमाएदारी का शिकार हो सकते हैं। इस संभावना से विचार वटांदे शुरू हो गए हैं। बहुत सारे कारपोरेट घराने किसान अंदोलन तो खुश ने क्योंकि किसानों ने अडानी ते अंबानी के एकाधिकार कब्जे को निशाना बनाया। इटली के गुरुद्वारा साहिब विखे पार्टी अंबैसडर नीना मल्होत्रा को पार्टी भाईचारे के रोस का उस वेले सामना करना पिया जदों बीबी वालों स्टेज से संबोधन करदियां भारत सरकार के खेती कानून की वकालत करदियां उत्थे मौजूद इकट्ठ नूं इस कानून के फायदे दस के समझाने की कोशिश की गई। तां उत्थे मौजूद भाई हरपाल सिंह ने इसका विरोध करदियां बीबी नूं स्टेज से बोलण ही नहीं दिता। उस नाल संवाद रचाउंदियां बीबी नूं चुप करा दिता। काबिले गौर है कि गुरुद्वारा साहिब विखे संगत को संबोधन करने आई नीना मल्होत्रा ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी मूहरे सिर भी नहीं टकिया, जिसलिए नीना मल्होत्रा को उथों की संगत के रोस का सामना करना पिया। इस प्रोग्राम में सत्कारत राजदूत मैडम नीना मल्होत्रा वालों बार-बार खेतीबाड़ी कानूनों के फायदे दस्सण की कोशिश की गई, पर भाई हरपाल सिंह होरां ने मैडम की हर दलील को मुड़ तो ही नकार दिता ते कहा कि यह कानून किसान विरोधी ने। क्रिसमस तो एक शाम पहला ओंटारियो के सारे रीजनस ग्रे लॉकडाउन स्टेज में दाखिल हो जाएंगे। क्रिसमस तो एक दिन पहला रात 12 बजे प्रोविंस भर में गैर जरूरी रिटेल और इंडोर डाइनिंग उत्ते पाबंदी लागू हो जाएगी। सरकार के एक सीनियर स्रोत मुताबिक लॉकडाउन की मियाद रीजन के हिसाब नाल वक्री होगी, जिसलिए ये मापदंड कितना समा रहेंगे अजे स्पष्ट नहीं किया गया है। प्रीमियर डगफोर्ड वालों इस गल की पुष्टि की गई है कि टोरंटो पील रीजन में लॉकडाउन संबंधी मापदंड 4 जनवरी तक बढ़ाए जाएंगे और सोमवार तो हैमिल्टन भी ग्रे लॉकडाउन जोन में दाखिल हो जाएगा। वीकेंड उत्ते सेहत अधिकारियों नाल एमरजेंसी मीटिंगां करने तो बाद प्रीमियर वालों वाधू मापदंडों बारे सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किए जाने की संभावना है। हैल्थ केयर सिस्टम उत्ते वध रहे बोझ को घटाने लई वक्-वक् मैडिकल ऑर्गेनाइजेशनस वालों पाए गए दबाव के चलदियां फोर्ड सरकार वालों यह फैसला लिया गया है। इत्थे यह भी दसना बनता है कि एसोसीएशन ऑफ GTA हॉस्पिटल्स के नाल ओंटारियो हॉस्पिटल एसोसीएशन ते ओंटारियो मेडिकल एसोसीएशन वालों सांझे तौर उत्ते सख्त लॉकडाउन मापदंड अपनाए जाने लई पाए गए दबाव तो बाद यह फैसला आया। ग्रुप ने आख्या कि हॉलीडे सीजन कारण हालात होर बदतर हो सकते हैं।
ਗਰੁੱਪ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਫਰੰਟਲਾਈਨ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਵਰਕਰਸ ਬਹੁਤ ਤਣਾਅ ਵਿੱਚ ਨੇ ਅਤੇ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਕਾਰਨ ਉਹ ਸਭ ਕਾਫੀ ਥੱਕ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਾਲ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਬੱਸ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਟਾਫ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਪੈਣ ਲੱਗਿਆ ਅਤੇ ਬਹੁਤਾ ਚਿਰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਤੋਂ ਅਸਮਰਥ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਵਰਕਰਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਖਤਰੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੇ। ਇਸ ਲਈ ਸਖਤ ਮਾਪਦੰਡ ਲਿਆਂਦੇ ਜਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਦੱਖਣੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਰੂਪ ਸਟ੍ਰੇਨ ਦੇ ਪੈਰ ਪਸਾਰਨ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਕੈਨੇਡਾ ਨੇ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਤੋਂ ਯਾਤਰਾ ਉਡਾਣਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜਾਈ ਤੇ ਰੋਕ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਘਟਨਾ ਸੰਬੰਧੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਪਛਾਣ ਗੁਪਤ ਰੱਖਣ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਪੁਸ਼ਟੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਫਰਾਂਸ, ਜਰਮਨੀ, ਇਟਲੀ, ਨੀਦਰਲੈਂਡ, ਬੈਲਜੀਅਮ, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ, ਆਇਰਲੈਂਡ ਅਤੇ ਬੁਲਗਾਰੀਆ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਦੀ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬੋਰਿਸ ਜੌਨਸਨ ਨੇ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਨਵੇਂ ਰੂਪ ਦੇ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਫੈਲਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਖਣੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਬੰਦ ਕਰਨ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਭੀੜ ਤੇ ਰੋਕ ਲਗਾਉਣ ਦੀ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਜੌਨਸਨ ਨੇ 4 ਸਟੇਟਸ ਤੇ ਸਖਤ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਤਤਕਾਲ ਪ੍ਰਭਾਵ ਨਾਲ ਲਾਗੂ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਜਿਹਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਸਟ੍ਰੇਨ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਹੈ ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ 70% ਵਧੇਰੇ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਫੈਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਲੰਡਨ ਤੇ ਦੱਖਣੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਵਾਇਰਸ ਫੈਲ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਨਡੀਪੀ ਦੇ ਆਗੂ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਲਿਬਰਲ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸਮਾਲ ਬਿਜ਼ਨਸਾਂ ਲਈ ਬਣਾਏ ਪਲਾਨ ਤੇ ਸਵਾਲ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਲਿਬਰਲ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਹ ਪਲਾਨ ਅਧੂਰਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨਾਲ ਸਿਰਫ ਅਮੀਰ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਲਾਭ ਮਿਲੇਗਾ। ਜਗਮੀਤ ਦੀ ਇਸ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਤੇ ਉਪ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਕ੍ਰਿਸਟੀਆ ਫ੍ਰੀਲੈਂਡ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਲੀਡਰ ਐਰਨ ਓਟੂਲ ਨੇ ਵੀ ਸਦਨ ਵਿੱਚ ਲਿਬਰਲ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਘੇਰਾ ਪਾਇਆ। Was a complete and abject failure because it was designed for landlords, not tenants. So a small business couldn't apply for it. Now their plan still doesn't help businesses that had to shut down in the spring. So our solution is simple. We're asking this government to make that help retroactive to April, the way small businesses are asking for. Will the Prime Minister help out small businesses by making the help retroactive to the spring? Hear, hear. The Honourable Deputy Prime Minister. Thank you very much, Mr. Speaker. Mr. Speaker, what we have today is not only a plan for commercial rent, we have a law. And I would like to thank all members of this House and of the Senate for supporting it. And I'd like to take this opportunity to let all the small businesses across our country know that they can apply today to Revenue Canada. The opposition. Mr. Speaker, this government always claims to stand with our longtime ally Israel until it matters. Once again, the Liberals voted against Israel at the United Nations. When asked to explain their vote, the Deputy Prime Minister compared Israel to authoritarian regimes. Will the Prime Minister demand an apology for the Deputy Prime Minister's insult of an ally of Canada? The Honourable Minister. Mr. Speaker, Canada is a strong ally and close friend of Israel. We're committed to the goal of a lasting peace in the Middle East, including the creation of a Palestinian state peacefully side by side with Israel. We are consistent with the Canadian position long held by governments of all political stripes. Canada's vote was a reflection of our long-standing commitment to the right of self-determination for both the Palestinian people and for Israelis. ओंटारियो ਵਿੱਚ कोरोना वायरस ਦਾ ਕਹਿਰ ਬਰਕਰਾਰ ਹੈ। ਇਸ ਤਹਿਤ ओंटारियो ਵਿੱਚ ਲਗਾਤਾਰ कोरोना ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵੀ ਵਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਜੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ओंटारियो ਵਿੱਚ कोरोना ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਗੰਭੀਰ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਇੱਥੇ ਵਿਅਕਤੀਗਤ ਤੌਰ ਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਮੁਲਾਕਾਤਾਂ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਲਈ ਮੁਅੱਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। The folks inside that I've been in with are telling me that the COs or the correctional officers told them that COVID came in through newly admitted prisoners, not tested, coming in or going out through a quarantine range that they're on for 14 days. The COs asked Joyceville's management to be testing guys before they left the quarantine range, where they were there for 14 days, coming before being moved elsewhere in the institution or transferred to other sites of human caging. And what I'm hearing is that management refused that request from staff, and that 15 out of 16 ranges at Joyceville Institution have at least one COVID case on them. So the total's actually on their websites now 85 cases at Joyceville, as well as 6 related cases at Collins Bay and Kingston, another 3 cases at Warkworth in Trent Hills, Ontario, and another case at Beaver Creek in Gravenhurst, all of which originated from folks that were on that quarantine range, and it spread out. So, I'm also hearing things from
folks at Beaver Creek saying that, and I'm quoting this phone conversation I had, that the prisoner that came from Joyceville at Beaver Creek was immediately placed into Unit 9 with other men without a test or quarantine. Once he showed symptoms, they moved him to a behavioral unit. Once they had a positive test result, they moved them to quarantine. When someone comes into an institution, they're supposed to be in quarantine first. So procedures, if this ends up being true, are not being followed. And this is hardly an isolated incident either. This just happened at the provincial level in Saskatchewan, where nearly 20 people forcibly confined at the Saskatoon Correctional Center were transferred over to the Regina Correctional Center, and there was COVID there, and now that's spread to Regina. So, you know, this is it's outrageous, and it's happening in different parts across the country, and it obviously impacts our communities as well. You know, staff go in and out of these institutions day in and day out. They go back to their families, they go back into their communities, you know, in stores that we all shop in. We should be very, very concerned about what's happening in these congregate settings. So, I mean, that's not a concern as far as accuracy. And as far as the stories that I'm hearing, it's coming from various different people. You know, before I'd go out and put statements on people's behalf, I have to try and make sure that it's as accurate as possible. But of course, you know, CSC has not been providing prisoners with information as far as the wardens and institutional management. So the prisoners have been speaking out because they want access to information, which as of yesterday, when I spoke to folks at Joyceville, hadn't happened yet. And they're on lockdown for days without basic information, and rumors start circulating, and that's not good for anyone inside the institution. So CSC needs to get to work and set up those meetings so that ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਉਪ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਕਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਹੋਰਾਂ ਮੁਲਕਾਂ ਵਾਂਗ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਵੈਕਸੀਨ ਦੇਣ ਦੀ ਪਹਿਲ ਹੈਲਥ ਵਰਕਰਾਂ ਤੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਵੈਕਸੀਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਕਰੋਨਾ ਤੋਂ ਬਚਣ ਲਈ ਹਰੇਕ ਮਾਪਦੰਡ ਨੂੰ ਅਪਣਾਉਣ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। And I'm also incredibly proud to be here at Catalan, a company 2,000 strong, and I just saw all the pride on the people working in those laboratories, preparing vaccines that could well be approved before the week is out. That will go to millions of Americans, beginning with our healthcare workers and with those most susceptible to the worst outcomes of the coronavirus. So it's a day of an opportunity for us to say thank you, but we're also here for an update on the progress of Operation Warp Speed on the ground here in Indiana with our private partners, but also with your administration and Governor and Alessandro and all the team here at Catalan. Just thank you for your role. I look forward to our discussion. But maybe a few thoughts from where we stand and with regard to vaccines, but also in our overall response to the pandemic. Dr. Robert Redfield has led the Centers for Disease and Control Prevention with great distinction throughout this pandemic and in this administration, and delighted to have him along today. Bob? Thank you very much, Mr. Vice President. And I want to add my thanks to all of the employees at Catalan for all that you are doing to ensure that the Americans have access to this vaccine. CDC has worked 24/7 to confront this pandemic, and a critical part of that work has been planning for vaccine distribution and, more importantly, for actual vaccination, where vaccine can get into the arms of people. We've worked with all 64 jurisdictions to help them develop what we call the micro-distribution plan to actually operationalize vaccination, which again we began yesterday. And I just want to acknowledge, Governor, your public health team has really been a great team to work with. They put together one of the strongest plans that we had in this country as we've gone through the 64 jurisdictions, and you should be quite proud of them. The first Americans, as you know, were vaccinated yesterday. CDC continues to try to develop material that's going to help us as we move through the task that we have before us to ensure that all Americans who want to get vaccinated can get vaccinated. We're developing vaccine clinical questions and answers. We're giving summaries and important information related to storage and handling of the vaccine,
how to track the vaccine. We basically are developing public web pages on each of the vaccines to help guide the public. We developed a hotline for clinicians when questions arise. I think we had a open line yesterday, and my team told me there was 186,000 people that were on that line to ask questions. And we've established a new smartphone phone app so that there can be bidirectional discussion about any side effects that may be occurring with the vaccine with the volunteers that have developed the vaccine, because obviously monitoring for adverse reactions is very, very important. But I want to say that I'm extremely confident because of the jurisdiction's hard work, such has been done here in Indiana, and their dedications, that this vaccine program is going to be successful. And we will continue with each jurisdiction till we get the vaccine to all people. I would like to take one moment just to focus on what I see the greatest threat that we have right now. It's not technology. It's not the, I'll say, miraculous reality that two vaccines were developed in less than a year. It's really being aggressive in our unity to confront vaccine hesitancy. We all play an important role in that. Governor, your leadership is really important in that. We need to reinforce a culture of what I call vaccinate with confidence. Vaccines are the greatest gift that modern science has given to medicine. And it's really tragic when they're left on the shelf for an individual or family or the community. ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਐਟੋਬਾਈਕੌਕ ਵਿੱਚ ਐਤਵਾਰ ਸਵੇਰੇ ਇੱਕ ਸੜਕ ਹਾਦਸਾ ਵਾਪਰਿਆ ਜਿਸ ਦੌਰਾਨ 3 ਲੋਕ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ। ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਖਮੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ 2 ਦੀ ਹਾਲਤ ਗੰਭੀਰ ਹੈ ਜਦਕਿ ਇੱਕ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਖਤਰੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਦੱਸੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਹਾਦਸਾ ਲਿੰਸਟੋਨ ਐਵਨਿਊ ਅਤੇ ਡੂਨ ਸਟਰੀਟ ਵੈਸਟ ਵਿੱਚ ਤੜਕੇ 3 ਵਜੇ ਵਾਪਰਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਮੁਤਾਬਿਕ ਇੱਕ ਵਾਹਨ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਅਤੇ ਡਰਾਈਵਰ ਦਾ ਵਾਹਨ ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਨਾ ਰਿਹਾ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਾਹਨ ਇੱਕ ਖੰਭੇ ਨਾਲ ਟਕਰਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਵਾਹਨ ਉਲਟ ਗਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਮੁਤਾਬਿਕ ਵਾਹਨ ਵਿੱਚ 3 ਲੋਕ ਹੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜ਼ਖਮੀ ਪੁੱਜ ਸਨ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਪੁਲਿਸ ਹਾਦਸੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹਾਦਸਾ ਵਾਪਰਨ ਦੇ ਕਈ ਕਾਰਨ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੌਸਮ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੈ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਪੂਰਬੀ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਛੁਰੇਬਾਜ਼ੀ ਦੀ ਘਟਨਾ ਕਾਰਨ 3 ਲੋਕ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਨੇ। ਇਨ੍ਹਾਂ ਜ਼ਖਮੀਆਂ ਦਾ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਇਲਾਜ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜੋਨਸ ਅਤੇ ਬੋਇਟਬੀ ਐਵਨਿਊ ਕੋਲ ਐਤਵਾਰ 1 ਵਜੇ ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ ਇਹ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ। ਜਾਂਚ ਅਧਿਕਾਰੀ ਮੁਤਾਬਿਕ 2 ਬੀਬੀਆਂ ਤੇ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਜ਼ਖਮੀ ਮਿਲੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਾਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹੀ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ। ਡਾਕਟਰ ਮੁਤਾਬਿਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਖਤਰੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਸ਼ੱਕੀ ਬਾਰੇ ਅਜੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਐਵਰਡ ਪਾਰਕਸ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਦ ਅਧਿਕਾਰੀ ਘਟਨਾ ਵਾਲੀ ਥਾਂ ਤੇ ਪੁੱਜੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 3 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਖੂਨ ਨਾਲ ਲਥਪਥ ਦੇਖਿਆ। ਤਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਕੂ ਨਾਲ ਜ਼ਖਮੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ। ਇੱਥੇ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਓਨਟਾਰੀਓ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਕੋਰੋਨਾ ਕਾਰਨ ਤਾਲਾਬੰਦੀ ਲੱਗਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਈਵ ਮੌਕੇ ਹੀ ਇਹ ਤਾਲਾਬੰਦੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਸੋਗਮਈ ਖਬਰ। ਸਰੀ, ਕੈਲਗਰੀ ਅਤੇ ਵੈਨਕੂਵਰ ਤੋਂ ਛਪਦੇ ਦੇਸ਼ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਟਾਈਮਸ ਅਖਬਾਰ ਦੇ ਮੈਨੇਜਿੰਗ ਐਡੀਟਰ ਅਤੇ ਵਰਲਡ ਫਾਈਨੈਂਸ ਗਰੁੱਪ ਐਡਮਿੰਟਨ ਦੇ SMD ਗੁਰਪਲਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਗਹਿਰਾ ਸਦਮਾ ਲੱਗਿਆ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮਾਤਾ ਨਿਰਮਲਜੀਤ ਕੌਰ ਸੁਪਤਨੀ ਸਵਰਗੀ ਜਥੇਦਾਰ ਹਰਦਿਆਲ ਸਿੰਘ ਮਾੜੀ ਮੇਗਾ ਸਦੀਵੀ ਵਿਛੋੜਾ ਦੇ ਗਏ ਨੇ। ਉਹ 80 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਸਨ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਵੱਡੇ ਲੜਕੇ ਗੁਰਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਕੋਲ ਪਿੰਡ ਮਾੜੀ ਮੇਗਾ ਤਰਨਤਾਰਨ ਵਿਖੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਸਨ। ਮਾਤਾ ਨਿਰਮਲਜੀਤ ਕੌਰ ਆਪਣੇ ਪਿੱਛੇ 3 ਲੜਕੇ ਪ੍ਰਿਥੀਪਾਲ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਮੰਟੀਰੀਅਲ, ਗੁਰਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਮਾੜੀ ਮੇਗਾ, ਗੁਰਪਲਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਐਡਮਿੰਟਨ, ਨੂੰਹਾਂ ਧੀਆਂ ਤੇ ਭਰਿਆ ਬਾਗ ਪਰਿਵਾਰ ਛੱਡ ਗਏ ਨੇ। ਫਿਲਹਾਲ ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। ਧੰਨਵਾਦ।